Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Baik, para pemirsa Najah TV di mana pun Anda berada, alhamdulillah pada hari ini, di sore hari ini kami berada di pantai, di Kota Pariaman. Dan alhamdulillah pada sore hari ini kita sudah bersama dengan Buya kita, Buya Desman, dan juga Bang Taufik beserta Ajo Doni Ramadan. Tentu juo basamo ambo, Sutan Afrizal. Dialog kito pada sore hari kini akan membahas seputar kepemimpinan. Nah, baa kaba Buya, lai sehat-sehat yo, Buya? Alhamdulillah sehat walafiat, Sutan, wah, kini sehat. Alhamdulillah, Buya. Yo, lah taragak lo awak basobok ni, Sutan, yo. Aku lah sibuk lo kito di Pantai Pariaman. Ajo kabanyo tingga siko kaba, yo? Jangankan tingga, Buya. Baralek se siko, Buya. Oh, baralek. Inyo kepala apo, Mas? Iyo. Iyo. Kepala wali nagari. Iyo, Jo. Iyo, Jo, macik wilayah, wah. Kalau kepala tu nan dibahaskan tadi mah, pemimpinan. Oh, iyo, pemimpin tu. Iyo. Tu awak mimpin siko, ndak lo awak mimpin tu, ya. Cuman, Sutan, ambo ado nan ambo khawatirkan, ketiboan Buya jo Bang Taufik siko. Dulu kan Sutan Lek pernah buat acara siko, dak? Oh iyo, ambo maiklankan sampai mancanegara. Ah, mancanegara waktu itu. Sehingga, yo, banyaklah kawan-kawan tahu, baso pantai ko banamo jadi pantai poligami gitu. Ah, kan itu ya. Oh iyo, bayo lo namo aja. Kalau bahaso Arabnyo pantai ta'adud, ya. Ah, pantai ta'adud. Cuman ko, Sutan, ambo ya, ado yang ambo khawatirkan tadi. Lai ndak Buya ko mambaok Bang Taufik ko untuak privat lo kamari kan ko? Ah? Kalau soal baraja tu paralu jo. Iyo. Tapi kalau soal aksennyo tentu ko caliak rupo jo tampang. Cuman dek ambo lain ko, Sutan. Kalau seandainyo kamari pai baraja, memang lai kuaik ati tu je nyo. Oh, tu ya. Sebab ambo slot 02 lai. Kok seandai beko awak pengen maju, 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 ragu-ragu je, ambo lah tahu je raso, lah tahu je jalan kan. Ah, awak artis lah. Ko salah bawo anak, Sutan. Hah? Iyo, iyo, iyo. Kawan lo yang mandapek lah. Iyo, batua. Kawan lo manyalasaian beko, yo. Iyo, iyo. Mau gok kau gok, yo baru kan. Tu awak dilaluan kan. Mati biar. Tapi ambo mancaliak beko, Buya. Filosofi ajo akad marayuan pernikahan nan kaduonyo, Buya. Ya. Kan di siko dulu pantai, Buya. Oh, siko, ya. Ah. Itu memang luar biaso, Buya. Nan biasonyo kan, Pak, lauik badabua, Pak. Iya. Iya. Jadi kan, bising kecek urang Indonesianyo, iya, bising. Iya. Dek ado ombak nan badabua. Tapi ruponyo dari nan badabua tu, Buya, bisa tanang dek ajo, Buya. Baa kok baitu? Liau pun nan ka manambah nan kaduo tadi, ibu-ibu marestui, Buya. Ondeh. Sakitaran siko. Iya. Kalau kaji nan elok tu mangalo suruak-suruakan ja. Ko kaji ajo, Buya. Iya, iya. Nah, jadi tentu awak baraliah kecek tadi nak, Jo. Iya. Tentu walaupun ajo lah manambah, tentu ko kepemimpinan ko. Batua, Ustaz. Lai ko ka talok di ajo. Ah, kan dek ajo mangek Buya lo jo Bang Taufik tadi. Ko jauah-jauah kamari pai sakolah baa lo ko. Jadi justru itu tu lah, Sutan, tu mangko nan apo, pengen ditanyokan. Apo niat jo mukasuik kan itu. Iyo, ya, batua. Kalau ka pengen manambah untuak yang ka dipimpin, insya Allah mudah kan itu. Cuman kalau untuak baa caro mamimpin, Bang Taufik dari dakek jo Buya, nan sarancaknyo batanyo dulu wak ka Buya ko basamo-samo. Ah, sudah itu bako di ma nan ambo bisa magiah keterangan, bagiah lo kan. Cuman ilmunyo kan paralu dek awak dulu kan. Nah, yo. Ilmu tentang. Ya, sebab kalau ndak jo ilmunyo dek Sutan, beko kan. Tantu lah model nan lah tabiaso-biaso tajadi sajo. Nan ka lamak dek awak sajo dalam mamimpin, nan ka suko dek awak sajo, yang penting hidup kan bajalan. Lai sasuai syariat, ndak kan itu. Iyo, cuman kalau ambo nan ka manyampaian, labiah banyak pemirsa mandanga kan. Ambo manyampaian tu ndak masuak doh. Sabab posisi ambo ndak sabagai guru kan, kalau Buya kito manyampaian kan sasuai ya kan. Ah, jadi ambo pengennyo wak mintak ka Buya ko dulu. Ah, sudah tu beko sabagai untuak nan lah manjalani tibonyo kan. Ah, kok banyak saketek tu bisa ambo manjalehkan. Iyo, ah, baa kecek Sutan tu. Testimoni. Ya. Iyo. Jadi kita testimoni, kita minta ka Ajo. Ilmu minta ka Buya. Ilmu minta ka Buya. Ah, iyo. Ah, jadi sebelum testimoni, awak minta ilmu ka Buya tu. Iyo. Baa nan pamimpin nan sabananyo. Di pamimpin dalam rumah tanggo ko mah, Buya. Iyo, iyo, iyo. Jadi kadang kan urang, lai ka takao, lai ka takao ko. Baa jadi pamimpin ndak sambarek, ndak ringan tu doh, ceknyo. Jadi baa Buya awak dalam rumah tanggo ko, dalam iduik suami isteri lah, baa agak itu Buya. Iko memang kalau dibaco panjang penjelasan ko sebenarnyo. Iyo, Buya. Apolagi barurusan di rumah tanggo, yo ndak? Ko sabananyo kito patang mangaji lo jo Buya kito ko, 40 kewajiban isteri terhadap suami, yo kan, itu. Panjang lebar. Jadi, sabananyo kalau kito bahas mang, dikatokanlah ndak cukuik waktu nan singkek. Tapi, bon itu kalau bincang-bincang namonyo, ndak? Iyo, batua. Yo, paralu nan dagiang-dagiang, yo, sai, yo. Nan poin-poin pentingnyo lah, yo, Ustaz. Nan dagiang-dagiang se mah. Iyo. Jadi, kok ndak ka sampai 40, ado gak tigo jo duo nan nyo bahas, tapi dagiang, ah, tu lebih mantap tu mah, Buya. Ah, Jo. Iyo, nan jaleh dek Buya ko, jan beko sudah kajian ko langsuang samangaik sajo Sutan kan. Samantaro kaji alun masuak lai kan tu. Ndak jadi dah, yo. Iyo. Jadi, baa gambarannyo, Buya? Ya, gambaran pemimpin di rumah tanggo, ya kan. Salah satu Rasulullah kan mangecek dalam hadis yang sahih itu, "Sab'atun yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh." Tujuh golongan nanti yang dinaungi oleh Allah, di mana tidak ada naungan kecuali naungan Allah. Ado tujuah golongan. Tujuah. Dan di antaronyo yang pertamo, al-imamun ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Pemimpin dulu, pemimpin secara umum. Oh, untuk sado pemimpin tu, tu ya? Secara pemimpin tu, mencakup seluruhnyo. Jadi kalau ar-ra'iyah tu kan pemimpin, mulai dari pemimpin yang terendah sampai pemimpin yang tertinggi. Ko ditanyo oleh Allah nanti akan kepemimpinannyo. Nah, terkhusus kepada pemimpin, ko pemimpin nan hakiki ko tu wulatul umur, ya kan itu. Kalau kito caliak pemimpin yang mulai yang terendah tu, yang pemimpin yang diberi kewenangan di dalam Islam untuk memimpin umat ko. Yang diakui, inyo punyo rakyat. Ha, di dalam pemerintahan yang mengatur urusan kaum muslimin. Kalau kito baco yang terendah kito di RT, ya kan? Ya. Ha, inyo lah, apa, memiliki rakyat tu. Rukun tetangga. Ya ndak? Ya. Ado kapalo RT. Ya. Kalau di kampung ado kapalo dusun. Dusun, ya. Ya. Kalau di kito tu ado lo kapalo jorong, ado lo kapalo korong, kan macam tu ndak? Ya. Nah. Kalau di rumah tu kapalo rumah tanggo. Kapalo rumah tanggo itu di rumah tanggo, ya kan? Naiak kito ka rukun warga, RW, ya itu kan. Warga tergabung dari beberapa RT. Kemudian kelurahan, kapalo lurah, ya, gabungan dari beberapa RW, kan. Setelah itu ado lo kecamatan. Kalau kito kenagarian, ya kan? Kenagarian. Sampai kabupaten, sampai provinsi, sampai ka induaknyo pemerintahan. Iko imam, imam ko pemimpin. Al-imamun adilun, imam yang adil, wa mas'ulun an ra'iyati. Imam ko nanti yang harus berlaku adil, ya kan? Jadi, yang terutama kepada pemegang pemerintahannya harus berlaku adil. Adil kepada rakyatnya. Ya. Adil dalam artian menempatkan sesuatu pada tempatnya, kan iko, Pak? Ndak sembarang adil je doh. Ko ado duo anak kito, ko ado tigo, samo rato, ndak itu doh. Sesuai dengan kebutuhannyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, nan adil bukan mambagi samo banyak. Nah, bukan mambagi banyak, tapi sesuai kebutuhannyo. Di antaro hadis yang tadi tu, ado, ko baliak kito ka rumah tanggo. Warrajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatih. Seorang suami itu di rumah tanggonyo adalah pemimpin, dan dia nanti akan diminta pertanggungjawaban akan demi pemimpinnya. Ha, iko kito, ko kepemimpinan terendah di rumah tanggo, kan itu kan? Jadi, kito sebagai suami itu adalah kepala rumah tangga, bertanggung jawab akan keluarga kito. Keluarga tu masuak istri, anak-anak, ya kan, yang kito lahirkan. Jadi, apopun permasalahan di rumah tanggo, itulah tanggung jawab suami. Nah, itu panjang kaji, apakah itu tanggung jawabnyo sebagai nafakah, nafkah, lahir batin. Ya. Nak lahia sajo, Jo, Sutan. Kok di paruik kanyang, kanyang, ya. Di batin. Di batin seso. Di batin seso, ya. Ya, agiah se pitih balanjo anak urang ko. Ya. Awak ndak pulang-pulang. Awak ndak pulang-pulang doh. Ya kan? Iyo, iyo. Ko babahayo ko. Banyak tajadi gitu di masyarakat. Atau itu, ya. Hanyo lalok di rumah R2, R1 yo kirim pitih balanjo. Ah, itu ndak buliah. Ndak buliah, ya? Itu nanti kecek Rasulullah, kalau seandainya ditakdirkan seseorang tu punyo istri duo atau tigo atau ampek, ya, ndak sanggup berlaku adil, iko nanti datang pada hari kiamat dengan berjalan atau mereng, baunyo tariak sabalah. La ilaha illallah. Oh, azab tu. Azab. Jadi, ndak adil di siko ko, Jo. Bakecek buya kito tu, adil tu apabilo lah ado duo, tigo. Tapi kalau surang tu alun adil. Model Sutan tu baa, adil, ya? Alun bisa berlaku adil tu lah. Maagiah baru ka mamandiangannyo. Iyo. Ya, ado duo. Kalau surang tu, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Jika kamu tidak sanggup berlaku adil, maka indak cukuik ciek. Iyo. Tapi kalau yang masih satu, kan itu, ya. Kalau panakuik. Ya. Berarti alun bisa, alun. Ya, ya. Bukan soal takuik panakuiknyo ko doh, Jo, ah. Iyo, cuman, kok paralu diluruihan Bang Taufik. Iyo. Iyo. Ini berarti kan harus praktek dulu ko, baru baliak ka ciek kan itu. Ayo kan itu. Indak, kini tarimo aja dah dalil tu dulu. Jan buek pembelaan tu dalil sampai dia masuk. Iyo. Iyo. Jan beko aja manuduah ambo ko urang panakuik, ya, ko. Indak, kan secaro dalil kan jaleh. Kiko takuik, kiko takuik kan tu. Jadi, sabananyo kito mangutip kecek Buya kito patang tu, iko ayat yang ditakuti, dikuburkan. Dihilang, disuruakan, disuruakan. Baayat ko. Ko jan sampai muncul. Padahal itu syariat Allah, kan itu. Iya. Syariat Allah yang diturunkan Allah dari langik ka Nabi kito Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ini seolah-olah iko menjadi momok, ya kan? Sebenarnya di situlah mulianya Allah tu memberikan syariat kito ko ah. Ya. Jadi, maaf ya, sanggupnyo laki-laki tu sampai ampeknyo. Ndak lo buliah sambilan doh, model sia patang tu. Ado lo Syekh Puji keceknyo. Iyo, iyo, iyo. Ya. Iyo, itu betul. Setelah Rasul itu khusus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai 11. Khusus kepada Nabi. Adapun umatnyo, ampek sakali jalan. Ampek, ampek, ya. Nah, kalau inyo ingin manambah, mako ditalak satu lagi. Itu syarat. Itu syariat, kok ya. Pengen pembaharuan namonyo. Pembaharuan, ya. Pembaharuan generasi. Ah, itu. Talak kecek tu. Tapi syurutnyo, syaratnyo kan barek. Ya. Iya. Apo motivasinyo? Bang Taufik mungkin tahu takada pulo apo hakikat pernikahan kecek Buya kito patang. Iya, betul, ya. Ini takada. Mengharapkan ridho Allah. Ado lai. Tu, iyo tu tujuan tu. Tujuan tu. Tujuan. Ha. Ajo pulo apo lah hakikat pernikahan tu? Ko ajo lah duo ko ah. Ayo, ancak nan kaduo tanyo dulu, ya. Kaduo. Kalau kami tu kan partai takut baru, Bang. Nan jaleh hakikatnyo, iyo menjalankan syariat tu lah, ya. Lah itu, iyo itu secara tujuan tu, menjalankan syariat. Tujuan tu. Nah. Jadi, pertanyaan Buya apo tadi, Bang? Apo hakikat? Hakikat. Hakikat dari pernikahan tu. Dari pernikahan. Kalau hakikat dari poligami dan pernikahan tu bagi ambo tu, ni, Buya. Bagaimana setiap wanita tu memiliki suami gitu kan? Itu, visi dan misi namanya. Visi misi, ya. Tapi ni kito kutip pernyataan beliau patang tu, ya. Buya kito. Hakikat pernikahan tu adalah untuk melahirkan anak soleh dan solehah. Ya. Ah, itu sebenarnya. Hakikat dari menikah, ya, menikah tu melahirkan keturunan yang soleh dan solehah. Ya, tentu, alun bisa mau jawab tu lah. Ya, alun lahia lah. Iyo. Jadi, itu tujuannyo. Iya. Ah, kalau itu kan rasaki dari Allah jo. Iya. Namun itu tujuannyo. Agar kito menurunkan keturunan-keturunan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbangga nanti dengan banyaknya umat. Ya. Jadi disuruh kito menikah untuk memperbanyak keturunan yang soleh dan solehah. Ya. "Fa inni mukatsirum bikumul umam," ujar Rasulullah. "Aku berbangga nanti dengan kalian, dengan banyaknya pengikutku," ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti keturunan harus banyak tu, ya. Banyak tu. Jadi ayat tadi, surah apa tu, An-Nisa, An-Nisa tadi. An-Nisa ayat pertamo dah, Buya? Ya, ndak, ya, nah. Katigo. Tigo. Katigo. Ayat katigo tadi tu ditafsirkanlah pengamalannyo di hadis Nabi tadi tu, ya. Iya, itu. Jadi, kito tu kan ndak seperti yang disangko-sangko, hanyo pemuasan nafsu. Ndak itu sebenarnya. Nan tadanga kan memang model itu, ya. Itu kan salah kaprah. Di banyak bini ko napasu se nan tarang, napurnyo mah, ya. Ya. Cuman bukan itu sajo, Buya. Ya. Ko nan apo yang minta nasihat lah ka Buya, cek, ya. Kabanyakan kini ko, Buya, bukan dek gara-gara kawan ka ado takuik sajo, tapi labiah banyak bak kaji kito nan sabalumnyo, Buya, angek lo tadah pado galeh, kan itu. Ah, itu yang ndak Yo. Itu sabananyo, apo panyababnyo itu, ya kan? Ya. Nyo angek lo tadah pado galeh. Kalau awak ndak sanggup, diam awak. Iko tu, iko syariat ko. Iya. Jan lo mangek-angek gitu kan. Karano iko syariat. Kalau awak manentang tu, berarti awak manentang syariat Allah. Iya. Iya kan? Ya, sampai-sampai untuak awak, Buya, nan awak rasoi kan. Iya. Ado nan nyo tagah bakawan jo awak suami. Asep tu, inyo tu lah nan, yang cemburu ka awak, isteri awak sendiri ndak cemburu gitu. Iya, iya. Angek tu tadah daripado galeh, ya. Angek tadah. Tu angek ati lah, maksudnyo. Iya. Iya, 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 iya. Ya, tentu awak nan manjalani ndak samo urang yang marasokan dengan urang yang ndak marasokan. Iyo, ah, jadi di situ tu lah, Buya, baa caronyo awak sebagai pemimpin ko akan berlaku adil. Ya. Pertamo tadi isteri ciek, awak ndak baa ka berlaku adil isteri ciek. Ya. Kini awak isteri lah duo, ya kan? Ya. Pengen berlaku adil. Seadil-adilnyo mungkin, tapi dek karano tadah tadi labiah angek daripado galeh, inyo angek jo lah nan galeh nan ado ko, Buya. Iya, iya, iya. Ah, nyo hasut ko, nyo hasut ko. Awak kan amuah sabatua, hasut amuah dek ko nyo. Ah, itu baa awak sabagai pamimpin lah, Buya. Itu nan magiah bumbu tibo tu, Jo. Ya. Ini nan magiah bumbu ko nan babahayo, wah, gitu. Ya. Kok bumbu gulai kambiang ndak baa doh, Buya. Kambiang model Sutan ko tambah lamak, Buya. Buah kawan dia nyo. Iya. Ko lah tambah lamak, salero kawan makan. Iya. Iya. Iko kan bumbu ndak iko lah. Ndak bumbu penyedap dah. Nah, keceknyo lah padeh, kan? Ah, tapi baa urang ka rusak, ya kan? Iya. Ah, baa rumah tanggo urang ka cancua. Ah, itu ndak, sabananyo itu panyakik tu. Iya. Ya. Panyakik, sabananyo kito ndak buliah mancampuri urusan rumah tanggo urang lain. Salah satu adab dalam Islam ko, ya kan? Iya. Manjaga hak-hak muslim, apolagi manjaga hak tetangga. Jadi, kito sabagai suami tu harus tegas di situ, Jo. Karano itu adolah tanggung jawab kito sabagai kaluarga. Lah rela, misalnyo Ajo tadi lah siap untuk mandampingi Ajo duo pasangan, ya kan? Ya. Awak harus tegas di situ, bahwasanya iko adalah harus mandangan kato awak. Ya. Ndak ado mandangan kato yang lain. Cuman kan itulah dek Buya kan, sabantuak urang buek api unggun tu. Katiko diadok api unggun tu, lah angeknyo. Ah, beko kadang awak nak api unggun ko turun naiak lo, eh. Ah, iyo. Agak maredup nyo beko tu lah, ditarimonyo lo. Inyo kadang model iko lo, Ajo. Kadang-kadang Ajo babaok lo kaduo-duonyo, Sutan, kan. Kan iko kadang-kadang. Kadang maangek-angek lo, kan. Ah, jadi Ajo bana nan mampangek tadah ko sabananyo kan bitu. Bukan itu, Sutan, tetapi Buya ajo nyampaian ka kito mah, bahwa tampakkan kebaikan tu gitu ya. Jadi, tanggung jawab kito sebagai suami itu, ya, memang di palo rumah tanggo, ya, manjago ba rumah tanggo kito tadi utuh. Kan tujuan daripada pernikahan tu adalah sakinah, mawaddah, warahmah. Ya. Tigo, ya kan? Sakinah, mawaddah, warahmah. Samawa, ya. Ah, ya. Baa nan sakinah tu, ya kan? Ya. Jadi maknanyo ciek-ciek ah, ko, Buya. Nah, sakinah ko kan tanang, nak, Buya, ya? Tanang setanang-tanangnyo. Jadi, kalau nan sakinah ko berarti rumah tanggonyo ndak tanang, ya? Tanang, ndak ado apo itu, Boy, itu, ya. Riak-riak model lauik, ya? Tanang, ya. Tenang itu. Wah, jadi biaso tu nyo. Kalau garpu jo sendok tu kan, kalau ndak babunyi batingkah kan ndak lamak deh kan itu. Iyo. Pasti. Tapi ndak manjadi itu barujung kapado sengketa di rumah tanggo biaso. Tapi itu sabagai bumbu. Nah, di situlah kepiawaian kito sabagai seorang suami mampu meredam apo tibo itu, menjadikan kito tu seorang pemimpin yang bijaksana. Nah, silang sengketo, silih pandapek di dalam Tuanku tu biaso. Iyo. Mungkin paralu Buya jalen mah, Buya. Kami kan acok mandanga sakinah, mawaddah, warahmah. Iya. Wah. Setiap ado urang baralek tu, sakinah, taruih tu. Iyo. Tanang, ya kan? Ketenangan batin, lahir batin di rumah tanggo. Lahir batin. Samo-samo memahami tanggung jawab. Yang suami awak sabagai kapalo rumah tanggo, tahu awak, ya, apo tadi? Tanggung jawab tadi. Menciptakan ketenangan rumah tanggo. Jan awak lo jadi, apo, istilahnyo tu, jadi penyulut, apo tadi? Api tadi. Ko lah urang rumah lah tanang-tanang, inyo pulo nan apo, batingkah, kan itu kan? Iya, iya. Inyo lo banyak perangai. Banyak perangai. Urang rumah lah saelok-elok urang, ya. Ndak ado istilah ndak ado perangai doh. Iya. Tibo di suami ko, ko lah batingkah. Bapanciang-panciang, ya. Panciang-panciang, ndak ado, apo tibonyo tu? Melakukan maksiat, ya kan? Ndak pernah menjalankan agamo, ndak pernah sholat, dan segala macam. Nah, itu tentu ndak akan datang sakinah tadi, ketenangan tadi. Nyo awak, nah, supayo ketenangan tadi, tentu samo-samo marasokan lah. Ya. Nah, kelezatan ketenangan tadi di rumah tanggo tadi. Rukun, ya kan, samo mamahami. Yang si istri model itu lo, tahu lo nyo tanggung jawab sabagai istri, ya kan. Nah, kalau mawaddah tu berasal dari kata wud, kato. Wud tu diibaratkan dek Buya kito patang ko seperti lintah manempel di Di kulik. Di jangik awak. Kalau kabau, manempel di kabau. Wud manempel tu. Payah lapeh. Payah malapeh kan itu. Lengket. Ah, lengketnyo. Lakek taruih ka Lakek taruih hari itu ndaknyo. Jadi ka ma pai. Di bawah taruih. Iya, tu. Jadi, Bang, itu. Nan ajo nyo buek duo-duo tadi. Ko nan wud nyo mah. Iya. Nan wud dah tu. Nan co lintah tadi. Nah, dibuek ko payah lapeh. Payah lapeh. Istilahnyo ndak ka lapeh lah gitu kan. Nah, ko mancucuik itu tadi tu. Iya, iya. Ndak bisa lapeh. Tu wud tu. Iya. Ndak bisa lapeh dah. Jadi maknanyo dalam rumah tanggo apo tu, Buya? Itu kan artinyo lah, itu aja. Lah sahati, lah sahati tibo aja. Lah sahati saraso. Sakinah mawaddah, saling maikek. Ya, maikek. Hati. Lah bantuak parangko. Parangko itu tadi. Bantuak, oh, itu Buya kecek patang tu. Ya. Babantuak parangko jo amplop. Ya. Kalau amplop jo parangko tu, kalau dicabian, pasti salah satu akan robek. Robek. Ya ndak? Jadi, kalau indak, parangko nan cabiak, amplop nan rusak. Iya. Ah, cubo ditariak. Model itu. Rumah tanggo tu kalau mawaddah tadi, wud tadi. Saling mempertahankan ko, menjago rasio rumah tanggo. Oh. Ndak mancaritoan aib kapado urang lain. Kalau lai rasonyo di rumah tanggo tu hal yang apo, yang rahasia ndak dicaritoan lo ka urang lain tu. Tamasuak ka mandi awak masing-masing. Masing-masing. Karano tanggung jawab tu adalah kapado suami awak tu, kapado dari istri. Istri model itu lo. Ya kan? Ndak bacarito nyo ka urang lain, hatta kapado siapo pun, kapado urang tuonyo. Karano tumpuan sado alah tanggung jawab tadi, kalau seorang perempuan tu lah bersuami tu kapado suaminyo lai. Tatuntuang. Nah, tu jadilah tatuntuang itu. Ah, tu wud mawaddah tadi. Memang mudah mangecekan, tapi pelaksanaannyo kurang. Ah, itu. Tentu. Saraso, apo istilah tu? Sabatin. Nah, tu ah. Saiduik samati. Saiduik samati. Cuman kini banyak juo nampak ado nan manempel kayak parangko tu ya. Apalagi sampai-sampai Oh, itu lain itu. Itu bukan wud tu doh, itu wud aja. Itu lain wud tu. Kalau itu indak, lari motornyo sampai puluah, tapi mau paciknyo udah lari 100. Iyo, Jo. Inyo wudnyo sakatiko di pantainyo, Jo. Sakatiko di ateh ondanyo, Jo. Lapeh sudah itu baserak-serak. Ah, itu nan rahmah tadi, Jo. Kasih sayang tadi, ya kan? Kasih sayang tadi starting awalnyo setelah ijab kabul. Oh, ndak sebelum. Sabar, ndak sebelum ijab kabul tu. Tu starting awalnyo sampai kito masuk ka mau sampai akhirnyo rahmah tadi. Iya, iya, iya. Sampai ka ma, Bro, dia, Jo? Sampai mati. Ndak sampai mati dah. Sampai ka ma? Kalau sampai mati, anu leh, sampai sarugo kaduo-duonyo. Sampai ka sarugo. Dinda lah diambiak dari urang tuonyo. kito baduo masuak sarugo. Iko nan dikecekan ka urang rumah awak. Ah, berang rumah ciek lai. Ya, kaduo-duonyo. Ya, kaduonyo lah jo, Bang. Iyo, ya, tadi awak baduo masuak sarugo, nan ciek lai. Iya. Artinyo, istri nan partamo, awak baduo. Istri kaduo kok kecek awak baduo pulo. Oh, jadi sakinah, mawaddah warahmah. Nah, itu kasih sayang tu setelah ijab kabul. Starting itu dari awalnyo lah ijab kabul. Aku terima nikah fulanah bin fulan dengan maharnya seperangkat alat sholat dibayar tunai. Sah. Sah. Nah, situlah rahmah tu sah. Startnyo mulai. Starting awal tu. Ah, iko ndak. Ya kan, dulu sabalum itu, alun ado. Pemudik ko tu lah suok manyuokannyo. Iyo. Alun ado perencanaan. Alun ado, leh. Iyo. Iyo, betul. Suok-suok, ya kan? Nanti onda lah model lintah tadi. Model lintah tadi. Iyo. Ya kan? Model tas manempel juo itu kan. Ha. Biaso kalau awak tas tu kan di pungguang balakangnyo kan. Kalau Buya Zul Asri kito nyabuik, Buya. Ah, ya. Namo itu tu kodok di ateh kodok, kecek Buya. Ah, itu. Kodok di ateh kodok lah, ya. Kodok di ateh kodok. Ah, itu perbuatan haram. Al-alaqatu qabla zawaji haram. Jadi itulah makonyo kasih sayang setelah menikah tu ndak dapek lai. Karano lah didapekkan sebelum inyo, sebelum halal. Lah bagian dahulu. Ah, itu. Ah, iko nasihat kapado kito dan kapado anak-anak kito. Iya. Kalau ingin langgeng pernikahan tu adalah jago yang sakral yang Pimpin dari saat ini, diri awak, ya kan? Awak kan melahirkan nanti keturunan generasi, ya kan? Nah, di situ starting awal rahmah tadi, kasih sayang lah di situ. Iya. Ajo barangkali mamandian urang rumah seminggu. Mamandian lah, ado mandi basamo nyo, ya. Ayo, mamandian. Mamandian. Gosok-gosok, gosok-gosok je tu, ah. Iya. Jadi, ko ado lo sunnah. Ado lo sunnah. Mandi basamo. Oh, Sutan lalu tahu, Mak, ya? Hah? Dek ambo dek lo mandanga kaji Buya nan 40 tadi. Masih ado di FB, masih ado. Itu dicaliak lah besok. Iya. Caliak je, insya Allah tu. Jadi, ado sunnahnyo seorang suami memandikan istri, ya. Tu luar biaso. Tengoklah, luar biaso. Tanyo tu, ah. Ya, awak kito manakua sabanyo. Ya kan? Banyak sunnah-sunnah ko nan kito jalankan lah, ya kan? Sunnah-sunnah nan sero tadi, ya? Sero, ya. Manyuokan urang rumah, barangkali saminggu awak suok urang rumah awak. Rumah nak cok nyuok, ya? Kalau dulu suok manyuok ni sebelum menikah, ya ndak? Oh, iyo. Kalau sudah nikah, mesranyo, mesra. Kalau sudah menikah, ndak tantu lai. Iyo. Makan, makanlah kau surang, gitu kan. Aden surang, ya, itu dah. Iyo. Oh, jadi yang sunahnyo suami manyuokan istri, ya? Suami manyuokan istri. Istri manyuokan suami jo. Saling manyuokan lah, ya kan. Oh, boleh ado kesempatan kalau. Wah, insya Allah diamalkan, praktek. Bisa dipraktek iko sekali, jo. Jadi itu, ya kan. Jadi mawaddah warahmah. Wah, itu sakinah, mawaddah, warahmah. Itu tujuannyo gitu. Nah, tapi Bu Sutan nan tatarik tadi tu, Buya. Wud tadi. Iyo, wud samo rahmah tadi tu, Buya. Tadi itu. Jadi kan tujuan awak manikah tu, yo kadang talupo sampai endingnyo di sorgo tadi tu, Buya. Jadi awak bukan hanyo melepaskan nan 5 minik tu doh menikah tu, ndak. Nah, yo kan itu, ah. Kok banyak tujuan kan itu, sekadar itu. Tapi lah kito ambiaknyo dari ayahnyo, ko dari amaknyo, dilepaskan tanggung jawabnyo ka awak. Awak yang batanggung jawab iduik matinyo. Makannyo, sandangnyo, rumahnyo, pendidikannyo, agamo, sadoalah tanggung jawab kito laki-laki. Sampai inyo mambaok kito, kito mambaok inyo sarugo, sampai ka surgo. Ndak sampai mati doh. Ko kecek hiduik samati. Nah, iyo, iyo kan itu, Buya. Banyak kan. Akhirnyo dek ulah hiduik samati tadi, Buya, bini awak lah dipakamen di urang lain. Nah, itu. Wah, mati dulu. Wah, mati dulu. Yo, sabab ending ka surgo ndak ado sabuin doh. Ya. Mako itu orientasi kito mambaok urang rumah kito ka surgo. Tantu awak cemburu. Iyo, iyo, iyo. Ah, jan dapadian istri awak tu, ya kan? Ah, banyak larangannyo, ya kan? Baa tanggung jawab istri tu, tidak berbicara dengan yang bukan mahram tanpa mahram. Cuman kini nan banyak itu, ya. Ya. Ya, nan banyak kini, weh. Di rumah-rumah ko lah dilarang dek awak kalua lah pakai jilbab. Cuman nyo di kamar ko lah marajalela nyo kama-kama di media kan. Ah, itu yang kecek Buya tu. Urang rumah kito tu jan dibalian HP Android. Iko awak ka pai kalua. Ya. Anyo pai lo. Yo, nan badannyo lain batinnyo di rumah. Ya. Ha, kan? Tapi nyo fisiknyo di rumah, batin lah pai lo. Ah, iko nan banyak jo. Di pertanyaan Sutan, Buya, apokoh paralu HP Android ko diambiak dari rumah, Buya? Ambiak HP Android tu agiahan HP jadul tu kinyo. Indak baa tu, Buya. Pakai HP yang tulalip tu, Buya, ya, yang lamo. Cuman nan payah ni tu lo, kini, Buya, ko ngaji payah ni, Buya, kalau sanang, Buya. Menghubunginyo pakai HP tulalip ko, iya, agak susah, sebab kini jaringan WA sajo, ya. Itu kan bisa dicaroan jo. Iya. Tapi tujuannya. Tapaso ajo balin pulsa. Nah, banyak nanti merembet di situ. Iko yang terjadi, ya kan? Nah, chatting lah dengan lah, chatting lah dengan alumni lai, chatting dengan teman apo, reuni lai, segala macam kan itu. Taingek kanangan lamo, awak pai kalua rumah. Katiko nyo sanang, apo jo awak, lain nyo patuah yo, ya. Pas lah ado bermasalah, pokoknyo bermain. Jadi kito hendaknyo jan dayus. Ya. Nah, kan itu seorang suami jan dayus. Harus cemburu. Karano urang, istri awak tu adalah milik awak, ndak milik urang lain doh. Badandannyo untuak awak, untuak suami. Ya. Jangan begitu lai, ndak. Ibadahnyo sandiri harus kito setelah Allah, ya kan? Buliah kecek kito, baru Allah agiah pahalo. Ndak, jan gitu. Ndak diagiah dek Allah pahalo. Disetelahnyo, Allah. Ka Allah nyo baibadah. Kemudian ka awak. Ka awak lai. Berarti puaso sunat. Ndak kito izinkan, ndak diagiah pahalo dek Allah tu. Dilanggarnyo. Yang puaso sunat, kan? Iyo, iyo. Nyo lai wak izin, tapi ati awak mandongkol, baru, ya? Itu kan lain carito itu. Kalau diagiah izin tu berarti lah puasonyo. Iyo. Awak ndak tahu di balak dado awak tu. Iyo, betul. Makonyo harus sasuai zohir jan batin, ya kan? Iyo. Kalau awak lah indak kecek awak tu, jan kecek indak. Ah, gitu kan. Jan lain di ati, lain di lisan, gitu kan. Iyo. Ah, itu yang banyak masalah kini jo. Iyo, pas pulang-pulang, tibo di rumah, ah, urang rumah pai, ya kan? Iyo. Ah. Ndak ado izin kapado suami. Iya. Awak sabananyo ndak satuju doh, cuman, pailah, gitu kan. Tu batanang batin jo lahia awak tu. Iya, betul. Ah, itu banyak terjadi. Daripada bacakak lo, ko, banyak yang membiarkan istri-istri awak tu berbuat maksiat. Iya. Kadang baiko jo, ko mau dari kecek Buya tadi, ko, ah. Iya. Bilo pai ka pasa nyo tak izin jo awak, Buya. Jo. Iya. Tapi katiko nyo pai ka Amerika, pai nyo ka tampek lain, jo HP Android kecek Buya tadi. Iya. Ndak ado izinnyo jo awak. Nah, itu jodoh. Kiro lah malalang buana, ya. Malalang buana nyo situ. Menjelajah, ya, itu. Nah, menjelajah. Bahayo. Jadi, hendaklah, ikolah kecek kito ka Rasulullah yang katigo tadi, di antaronyo yang tujuah tadi, ya. Iya. "Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zaujiha." Iya. Seorang istri itu adalah pemimpin bagi rumahnya. Rumah tangga suaminya. Seorang istri itu adalah pemimpin di rumah tangga suaminya, wakil suaminya di rumah tu. Iyo, iyo. Ndak adonyo suami di rumah, inyo jadi pemimpin. Batua. Jadi, aturan ko di jalanan ndak katiko suami ado, ya? Jadi tadi, Co. Ayo. Pai suami kalua, inyolah jadi pemimpin di rumahnya tu. Iyo, sesuai wakil aturan suami. Dibuek suami tadi. Ah, sesuai aturan. Kalau lah babeda aturan suami jo istri, berarti kan inyo badoso, ya? Jan model itu tadi, suami pai, inyo pulang, inyo pai pulo kalua. Ya. Itu kan. Walaupun misalnyo, jan lalu ampek amak, cek. Bisa dah, ya? Ndak buliah inyo hatta sampai inyo ka rumah, walaupun dakeknyo, ya, ka rumah orang tuonyo, harus minta izin samo suami. Walaupun suami di ma-di ma. Iyo, iyo. Harus izin samo suami. Jan sampai amak yo dah, ya. Sampai, oh, jan siapa? Sampai dikecekan di Buya patang. Biaso gitu tu. Suami kito dirawat di rumah sakik A. Urang tuo yo, ayah awak, ayah padusi tu, ayah mertua awak tadi dirawat rumah sakik ko. Ya. Mako seorang istri adalah merawat suaminyo, ndak merawat orang tuonyo doh. Masya Allah. Ah, ko yo paralu, Buya. Yang dirawat, kanapo? Karano yang merawat orang tuo tu bisa ado anak lain. Yang istri ko wajib merawat suaminyo. Kuntuan dek Buya nyabuik, Buya. Ko kan ilmu ko. Ya, iyo, betul. Jadi, patang adolah seseorang batanyo ka ambo, Buya. Ya. Manyampaikan hal yang sama lah. Hal yang sama. Jadi, alasannyo iko, Buya. Laki di Padang, bini di Madura. Kecek suami, diak awak di Padang lah tingga, ekonomi uda di Padang. Ya. Ah, kecek adiaknyo, amak den surang tingganyo da. Keceknyo ko, Buya. Ya, ya. amak den jo sia lo tingga lai. Sehinggo kecek istri, kalau rasonyo baitu, dah pisah se lah awak. Inyo lebih mamilih amaknyo tadi ko, Buya, untuk berbaktinyo ka amaknyo daripado ka suaminyo tadi. Itulah perempuan-perempuan nusyuz di kecek syariat tu. Durhaka. Ndak akan mencium bau surga, kecek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, ya. Kalau inyo arif dibaoknyo urang tuonyo tadi, kalau inyo melayani tu dibaok urang tuonyo tadi ka tampek suaminyo. Karano setelah menikah tu inyo wajib taat kepada suaminyo, bukan kepada orang tuonyo. Apalagi sampai minta pisah. Nah, apalagi minta pisah, itulah semurka-murkanya Allah. Abghadul halal indallah talak. Ya kan? Perbuatan yang halal dibenci Allah itu adalah talak. Ya kan itu, Buya. Nyo keceknyo, carilah pitih di Uda di Padang, kirim se ka kami. Ambo marawat amak ambo. Jadi malayani suami, bah. Nah, itu. Jadi pitih se kirim tadi. Tapi, iya kan itu tadi. Iyo, iyo. Itu ndak sekedar pitih aja dong, itu kan lahir batin. Iyo, nan nikmat lahir batinnyo tu ndak dapek sang suami tu. Itu tujuan pernikahan tadi. Ah, sabuik ka suami tu, Tan. Tu mangkonyo syariat poligami diadoan yo. Ayo, itu endingnyo jo. Nah, ko salanjutnyo ko, Buya. Iya, iya. Tadi kan Buya lah banyak, tu luar biaso banyak ilmu Sutan. Yo, dek kaji patang alun badanga dek Buya. Mungkin ado tarekam. Ado tarekam. Ado YouTube jo. Buka di mano tu? Di Najia TV. Najia TV dibuka. Facebook Najia TV. Facebook Najia TV jo YouTube-nyo Najia TV lo. Ah, ko paralu diputa-puta ulang di TV ko, Buya. Namo Buyanyo Zamzam Minas. Nasihat kewajiban istri terhadap suami. Ko berlanjut ko jo, setelah iko daurah, ko tetap daurah dengan beliau. Ko 40 kewajiban suami terhadap istri. Lo sudah ko lai. Jadi barimbang. Oh, gitu. Jadi yang patang yang kanai basuah tu istri-istri. Iya. Ah, alhamdulillah. Bisuak awak lo laki-laki. Bisuak awak lo laki-laki, suami lo lah dibasuah dek Buya lai. Kan paralu hadir bisuak tu. Iya, bisuak awak hadir lai. Hadir, ajo. Kalau urang rumah hadir bisuak awak kanai basuah. Kalau iyo, Buya, agak lamo lah iklannyo, Buya. Iya, insyaallah. Anu, itu iklankan gitu sampai kan. Kalau pemirsa, kawan-kawan sadonyo di Puranak, Sarantau, Dunsanak sadonyo di ma pun berada, ulang-ulang simak. Insyaallah akan diulang tayangan ko. Ko ilmu luar, ndak ado ilmu yang model ko satarang-tarang dijaleh dek Buya kito. Karano beliau tu praktisi. Ndak sekadar praktisi ko pelaku. Oh, pelaku, ya. Bini ndak, beliau ndak masuk kategori nan panakuik ko doh. Itu kadang-kadang itu kan banyak teori. Iya, gitu model kito teori. Iya. Tapi Buya tu mandoaan, cek. Iya, mandoaan. Iya. Mandoaan ambo, kai? Iya. Iya. Ajo kan lah, ya. Iya. Iko lo, Buya. Iyo namonyo rumah tanggo, kecek Buya tadi kan sendok jo garpu tu kan lah biaso tu. Nah, lah biaso. Iya. Cuman, baa awak kironyo, Buya, manjalani. Nah, jadi garpu jo sendok tu kan biaso tu, ya. Iya. Nah, jadi sampai di ma istri kalau saat awak banu, Buya. Sampai di ma semangat, ya. Iya. Tapalantiang je garpu. Tapalantiang anu ko. Jadi sampai di ma bateh istri buliah manjawek perkataan suami, Buya? Kalau batehnyo, kalau sifatnyo istri gitu tu kan, inyo kan, kalau mangecek ko ndak bapikia. Iya. Kini suami lai, sabarnyo manghadapi istri tu. Kalau istrinyo berang-berang model itu, dipenuhi kebutuhannyo, dibalian ka inyo baju baru, agiah ka inyo. Awak antok je lah. Dibalinyo cincin, agiah ka inyo. Kadang kan ndak itu doh, Buya. Nyo paket dek nyo nan paralu. Nah, itu dia. Kudu bayu. Kalau inyo digendong inyo, dipaluaknyo, disayangi inyo, iyo, insyaallah. Pulang awak di rumah, dicium kaniang. Pertamo, beko tibo rumah mandian dulu. Sudah tu dipaluak. Eh, ndak. Sudah mandi, diakekan baju nan rancak, cincin tadi. Makan dulu. Pasangkan cincin. Ya, jan awak lah masang cincin dulu, ya. Sampai kecek Buya tu, bali cincinnyo, bali aponyo, galangnyo, bali dukuahnyo, bali galang kakinyo. Ya. Ah, nan galang kaki ko lo ado urang jua, galang kakinyo. Jan sampai mandariang-dariang tu, jan, kalau mandariang, jan sampai diantak-antakan. Nyampe. Sampai model itu. Jadi di tangan galang duo. Galang duo. Di kaki galang duo pulo, kan? Di mari ciek. Di mari ciek lah. Di telingo. Di ma bahagia istri tu. Ya, lai, kan? Iko kalau kini ko dipenuhi sadolah kebutuhannyo, mako birang lai. Ya. Iko ndak, kan pitih lai. Ya. Gaji lai, diabih jo kawan-kawan, untuak kawan-kawan. Untuak urang rumah ndak ado jo anak. Bagai ndak barapo. Ndak itu sajo, ya. Kalau zaman kini ko, jangankan kambali galang, bali nan galang lah ado jua. Nah, iyo. Itu bahayo. Nambah-nambah je dah kan? Indak nambah, nak pinjam lo kan itu. Itu urang rumah tu aja dah. Iyo. Itu bagai ndak barantam tiap hari. Urang rumah tu kan ingin disayangi, ya kan? Iya. Ingin dicintai taruih. Mako pen Nabi. Ah, kan iko yang banyak, iko yang susah kito laki-laki ko kini kan. Jadi penuhi kebutuhan istri. Ah, insya Allah ndak akan jadi tu lai. Iyo. Ndak akan parang lai, kayak gitu kan. Kalau lai parang sasekali tu ya, insya Allah. Kok lah dipenuhi parang juo lai. Parang, parang mungkin latihan sajo lai. Iyo, kalau apo tu kan lai parang latihan jo. Iyo. Ndak sampai apo. Kalau tantara tu kan ndak latihan nyo payah jo tu. Payah. Payah. Batua nyo walaupun ndak parang kan nyo latihan. Harus latihan. Jadi bisuak kok lalu muko rumah Sutan kok bunyi-bunyi, Sutan latihan main. Wah, iya. Iyo, jangan satu-satu kan itu, ya, jangan satu-satu urusan. Jadi soal latihan parang di rumah tangga tu bukan aib ya. Bukan aib. Tapi kaji baru lah. Jadi itulah Sutan tampaknyo ya kan. Nah, inti kaji kito mangapo ko, alhamdulillah ya kan, kepemimpinan kito ko, apopun kito ya kan adalah pemimpin. Dan akan diminta pertanggungjawaban akan kepemimpinan kito. Kito sebagai pemimpin terendah di rumah tanggo, ya kan? Bertanggung jawab nanti ditanyo kito di hadapan Allah. Nah, kepemimpinan kito, anak kito, kito nasihati, nah, kan? Anak istri kito, kito suruh ibadah, ya kan? Nah, iko sadonyo akan diminta sampai ke pemimpin yang tertinggi. Tentu awak sangat takuik nanti apabilo kito diminta pertanggungjawaban di Allah. Nauzubillah min zalik. Mungkin itu aja. Jadi, Buya, makasih banyak, Buya. Ko kecek tadi jo. Ya. Ko walaupun lari lah lawik sanjo ko, eh. Ya. Tapi sasuai nan Sutan sabuik, ko nan dagiang-dagiang nan liau agian tadi. Itulah kesimpulan. Iyo, ampek puluah nan liau bahas di Buya di Pasaman, eh. Inti-inti aja. Ai, ko nan dagiang nan nyo agian. Nan sakinah mawaddah warahmah nyo nan dek kito nyo, tetapi ayo, agak payah mambawanyo pulang ko. Harus awak praktekan kan itu. Iyo. Ah, jan lupo jo tu, ah, mandian urang rumah. Iyo. Ko anjiang bamandian. Iyo, jo. Kuciang bamandian. Kuciang bamandian, urang rumah dak pernah mandian. Urang, apa, anjiang bagi susu, ya? Iyo. Iyo. Galang balin, Buya. Iyo, malah, malah. Duku urang rumah ndak ado. Malah tadi tajua duku urang rumah tu, duku anjiang tu kan. Iyo. Masya Allah. Iyo, masya Allah. Ah, iko model tu, Ustaz. Oh, awak kan tagantuang ilmu awak baru namonyo. Iyo, ko kaji baseri, iyo, baseri, insya Allah. Atau iko, Buya, kito luang lo katu baliak. Insya Allah, gitu. Mudah-mudahan kito jadwalkan lah, Jo. Ah, kito jadwalkan. Yo, bia jaleh lo pemirsa awak, penonton-penonton awak mengikuti, kan. Yo, kadang-kadang dunsanak kito di rantau rindu, ya kan. Nah, yo, ko kaji awak fikih ka fikih baru, kan. Iyo. Ko nan fikih usroh ko nan ado bahas. Iyo. Jadi disuruah di Buya manikah, kan. Iyo. Rupo sudah nikah carai nyo. Iyo. Yo, Buya, makasih banyak, Buya. Yo, Buya, Ustaz. Yo, masya Allah, Bang Taufik. Ah, iyolah, Bang. Makasih banyak, Bang Taufik. Yo. Masya Allah. Baiklah, dunsanak kasadonyo pemirsa di manopun barado, ko dek lah wakatu juo nan lah mamisahkan awak, khusus di Kota Pariaman kini lah tadanga azan mugarik. Mungkin azan ko lah nan maakhiri pembicaraan kito. Mudah-mudahan a nan kaji dikupas dek Buya awak tadi tentang kepemimpinan rumah tanggo, kito diagiah kemudahan dek Allah andaknyo bagaimano kito manjalankan rumah kito masiang-masiang, tamasuak diri ambo, di Sutan, dan juo dunsanak kasadonyo di manopun barado. Tonton tatap taruih Najia TV. Insya Allah kajian akan berseri kajian iko tentang keluarga ko di Najia TV. Mudah-mudahan Allah bagikan kemudahan kepada Buya dalam mensiarkan di Najia TV. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.